Каскар Чаптыков Бахтыйның ролін иң пастағызын 2012 чылда толдырған. Анда даа ол Санкт-Петербургтағы театрлар академиязын наа ла тоос килген полған. Анда даа мин сағынмаам хайди тирге. Тенор ойнизың. Піске Виталий Николаевич, миге полысхан Валерий Валентинович, улуғ алғыс ағаа. Ну, мин анда хайди-да ойнаам, хайди миге кӧзіт пирген, хайди ойнирға. Анаң піс пу спектакльда пазох турғысчабыс, аннаңар хаҷан уже, ну, 7 чыл ирт парғанда, сағысха прай ниме кірче уже. «Абахай Пахта» ойынның авторы Александр Чапрай. Иң пастап ол турғызылған 1991 чылда. Режиссёр полған Михаил Топоев. Хатығ чӱректіг ирен Бахтыйның омазын чайирға анда даа Валерий Топоевке ӱлӱс тӱскен. Піс прайзы тӧзін нимеспіс. Михаил Гаврилович мині кӧрі, минің пу психофизика тіпчелерінде, минің психофизикамны кӧр, мағаа килістіре турғысхан ол. Каскардың пасха психофизика, аннаңар ол пасха ойнапча. Сағамғы туста классика полып чуртасха киріл парған ойынның ӧӧн ролін, тізең, иң пурнада Инна Майнагашева толдырған. Че пу кӱнде Абахай Пахта полча Алина Майнашева. Олар Каскарнаң хада пір вузты тоосханнар. Актёрлар ниме пістің прай мағат ойнапчалар. Аар кӧмес тілдің, а ойнапчалар, мин кӧргенде, мағат ойнапчалар. Кӱстері пар, паза сағыстары пар, чӱрексіністері пар пос чонның ӱчӱн, анзы мағат. Паза пір танығ: «Абахай Пахта» ойын полған на сай пасха оңдайла турғызылча. Анзы чуртастың тиңнең тиңе парар пӧгіннең иділче. 25 январьда кӧзіділер ойында кӧрігҷілер ідӧк ол пу алызығларны сизінерлер. Наа оңдайлығ спектакль Михаил Лермонтовтың адынаң драма театрында полар. Хакас тілліг нимес чонға ӧнетін тілбестег иділер.